Na enem mestu. Evo, dvakrat, kako bi rekel, Think Spray Power. Pok. Ta je ta prvi model, ta je pa ta drugi. Oba stovčena, kako bi rekel. Kaj manjka? Več ne manjka. Gremo zapreti. Probi zaključiti. No, temu se reče Sellotape Power luč, Ne, probi pa malo. ampak je zakon. Sklepanje. Oho, Ta pa tudi, le. poglej. Sploh vedel ne. Ej, a bi rekel, da bi bil kdaj zaleten? Ne, Ti zdaj. Meni se tole ne zdi nič hudega. to se traktor odzove. To je čisto redno. No, ni, kaj, to je, bio nešto udaran, znaš. On ima pune gume. Ajde, gor, rad kape i gremo. Na sejem, on ni bil. Bio nešto prljao, boš rekel. Ha? Ej, a luft je pa le luft u nulo. Se vidio, le barva ista, le. Dokler ne posije sonce gor. Svetlem. Luft je še kar v redu. Sed se gor malo. A čem? Ja, daj malo na glihe, ne viš, da je višji. Ja, ali ti odprem? Kaj, ja, daj malo boš odprl, ne, da ne bo še haube. Daj. Daj, bo še hao, bo zraven. Evo, le, skoraj že v nulo, le. Ja, zdaj pa v nulo, le. Ej, a to je zračnik, pa ne? Se bolj zračnik. Ja. Ej, a ni to na ključe, le dva srebrna avta v istem dnevu na Think Spray barvena.